Ya, leçon ara-bola koa zegny. Ataoko fa mitandregny ao zegny anao. Hitany Anderson e? Ty zao a. Ino izy ty? Ino agnaran'ity? Carte bancaire. Carte bancaire? Ok. Hitanao carte bancaire ty a? Vola agnatin'ity a? Vola anatin'ity. Ya. De chiffre ato zegny nentsika. Azonao zegny? Fa i raha ty niny banky. Amin'ny banky. Azonao zegny? Nina banky zegny raha ty. Raha ohatra ka ty zao ty zegny very. Azonao? Raha ohatra ka very zegny ty, volanao zegny tsy very. Azonao? Volanao tsy very. Fa volanao mbala amin'ny banky agny fô. Fa i raha ty zegny, ya, le olo mahita izy zegny magnatrika izy amin'ny banky. Raha ohatra ka ya, raha ohatra ka le olo zegny tsara fagnahy, azonao? Raha ohatra ka le olo zegny tsara fagnahy magnatrika ty amin'ny banky. Azonao? Fa raha ohatra izy raha tsy fagnahy, de tsy azony zegny vola agnatin'ity. Ya, tsy azon'le olo mahita izy raha ohatra ka izy very zegny. Ya, de fa izy ndray koa zegny izy ka tero amin'ny banky izy, ya, de tsara zay. Tsara zegny izy koa anao zegny magnatrika izy ty amin'ny banky raha ohatra ka mahita izy very zegny. Satria na kajinao zegny izy ty tsy azonao raha agnatin'ity ato. Amin'ny banky agny zegny le chiffre mipetraka. Ao a. Aveo zegny magnaraka zegny mila mahay mikompty. Ao a. Mila mahay mikompty. Satria nagnino? Oh, tandrigesa. Chiffre aby jiaby. Soratra zegny chiffre. Chiffre zay zegny mila mianatra manomboko amina 0, 1, 2, 3, 4, 5 ndraiky jusque 500. Avy amin'ny 500 koa mila mahay jusque mandeha amina 1000. Avy amina 1000 koa mila mahay jusqu'à million. Million. Ya. Avy amina million koa mila mahay mianatra jusqu'à amina milliard. Ao a. Vocabulaire. Vocabulaire antsika niany zegny 100 zegny a. 100, 100 in English. 100. Repeat after me. 100. 100. 100. Okay. Mille zegny 1000. 1000. 1000. Yeah. De million zegny 1 million. 1 million. Yeah, 1 million. 1 million. Un milliard zegny 1 billion. 1 billion. Yeah. Erik zay zegny raha ianarantsika niany. Donc zegny voalohany avantage zegny anao izy ka mikajy vola amin'ity anao. Ao a. Ty tananty. Avy amizay zegny mila mahay mikôdy. Alefa mikôdy jusqu'à 10 aloha tandresaka. 0 in English. 0, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 10, 9, 9, 10. 10. Ya, mila mianatra magnisa zegny isan'andro. Raha ohatra ka ohatra anao zao ty zegny ino ty? Ino ty? Volamena. Dollara. Dollar. Ya, ty zegny raha ohatra ka anao zegny mba tahazo dollara mila mahay magnisa amin'ny anglais zegny. Ao a. Kung manota mas dollar. Ya. Mila manoratra zegny. Mas dollar. Ya, de mila mahay magnisa zay. Zay a? Mila mahay magnisa, tsy mila very compte zegny. Tsy mila very compte fa mila mahay magnisa zegny. Satria izy volagnintsika igny, ino ntsika ohatsika igny? Ino leçon ntsika to igny? Ino ntsika? Chiffre. Ya, chiffre zegny ntsika fa ity ninjovy?
Nino fanjakana? Fanjakana. Azo fanjakana? Fanjakana zegny olo jiaby. Fanjakana zegny olo jiaby. Ya, atsika jiaby zegny. Fitambaran'olo maromaro zegny fanjakana. Fanjakana? Ya, olo maro be zegny fanjakana zegny. Oh. Mokanao. Ya, olo maro zegny fanjakana zegny. Fa misy fanjakana, misy mpitondra fanjakana. Le mpitondra fanjakana le mpitantana. Oh, zay zegny mpitondra fanjakana. Fa iraty zegny nentsika jiaby. Fanagnany ombonana zegny ty tsy tsara robatigny. Zay Fanjakana. Karakory lesontsika tamin'ny taloha igny, atao karakory izy? Tsy atao karakory? Alefa? Atao karakory? Ya. Atao tsara karaha izy. Zay ok, ajanontsika eo izy. Amagnaraka katsika miandry. Tsara karakory? Ataoko fantandregny teo anao. Karaha zay zegny izy, makasiky ny vola zegny. De izy koa anao zegny taille bebe kokoa, makasiky raha zay zegny, makasiky vola koa zegny. Karakory zegny makasiky ny ohatra hoe fampianaragna ara-bola, misy namako zay ao ambany amin'ny Lyon zegny, misy namako koatsinaka koa zegny izy io mampianatra ara-bola zegny. Fa izy io zegny amina dolara zegny. Ambany amin'ny Lyon ambanao zegny izy. De Genescript zegny tandrignesa ianara fa anao zegny tsy maintsy mi-investir zegny anao, tsy maintsy mametraka alohanao anao veo eky zegny ampangany bebe kokoa makasiky ny ara-bola zegny. Ary andeha ampangany koa makasiky ny affirmation tokony tandrignesanao zegny, ndraiky ny raha tokony tsabonao zegny amin'ny fiainagna andavanandro ka le amin'ny lembanao zegny izy tadiavao de alevanao tsara, tandraisa tsara ny raha ampianara fa mikasika ara-bola igny mbola tsy dia misy mampianatra loatra zegny amitsika eto. Ataoko fa izy ka anao zegny mba agnisan'ny mila ambanao zegny izy ka anao zoty amin'ny YouTube, raha ohatra ka anao zoty zegny amin'ny Facebook zegny plus d'information, ao zegny anao mahita izy, ajanontsika eo izy mbola niavanao tery ty tany zegny ty amagnaraka tsy hoan'ny misimisy. Let's go.